Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô kdrêč 7 êlan 1 truh kơ êlan 13. Mâo phung Pharisi leh anăn đa đa phung khua čih hră hriê mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem bi kƀĭn jŭm Yêsu. Diñu ƀuh dua tlâo čô hlăm phung ƀĭng kna huă hŏng kngan čhŏ, si tô hmô ka rao kngan. Djŏ snăn phung Pharisi leh anăn jih jang phung Israel tui djă klei bhiăn phung khua mduôn. Diñu amâo mâo huă ôh tơdah diñu amâo mâo rao kngan bi doh êlâo. Ya mnơ̆ng diñu blei mơ̆ng sang mnia, diñu nao rao hĕ êlâo, leh anăn kơh diñu ƀơ̆ng. Diñu adôk pioh lu klei bhiăn mkăn đa, si tô hmô rao čhiên, gŏ, bưng ƀŏ, leh anăn hlao dưm dja mtam. Snăn phung Pharisi leh anăn phung khua čih hră êmuh Yêsu snei: Si ngă phung ƀĭng kna ih amâo hluê klei bhiăn phung khua mduôn lĕ, ƀiădah huă hĕ hŏng kngan čhŏ? Yêsu wĭt lač kơ diñu: Djŏ sĭt kơ jih jang phung ai găm tơdah ñu čih snei: Mnuih ƀuôn sang anei mpŭ kơ kâo knŏng hŏng ƀăng ƀông, ƀiădah ai tiê diñu kbưi hŏng kâo. Diñu mpŭ kơ kâo ăt hơăi mang mơh, kyuadah klei diñu mtô mblang jing knŏng klei bhiăn mnuih. Diih lui hĕ klei bhiăn Aê Diê, leh anăn diih djă pioh klei bhiăn dreh gruam mnuih. Yêsu lŏ lač: Diih mđuĕ hĕ klei bhiăn Aê Diê, čiăng djă pioh klei bhiăn diih. Djŏ snăn, Môis mtô leh snei: Mpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, leh anăn hlei pô tăm pah tlaih lư kơ amĭ ama ñu, bhiăn bi mdjiê. Bi diih, diih lač, tơdah sa čô mnuih lač kơ amĭ ama ñu: Ya mnơ̆ng kâo mâo čiăng đru ih jing kôrban sơăi, si tô hmô mnơ̆ng myơr kơ Aê Diê, leh anăn diih amâo brei ngă sa mta čiăng đru amĭ ama gơ̆. Snăn diih lăm klei bhiăn Aê Diê hŏng mă klei bhiăn diih yua hdơ̆ng diih pô. Leh anăn diih ngă lu mta msĕ snăn.